الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم، أوصيكم بأصحابي، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة، فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة. عليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار. صدق الله وصدق رسوله. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur kepada bareng-bareng sampeang uleq Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq masih nyade ite berbagai macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, di jelo sini malak ite pada bareng-bareng bermuzakarah. Jemaah sekalian, muzakarah te saq sine wah leq hari-hari terakhir bulan Safar, taun 1447 Hijrah. Insyaallah, ite wah leq kisaran, ya, tanggal 27-an, ya, 26-an bulan Safar 1407 Hijrah. Karena beberapa hari ini tetame leq bulan kelahiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siq keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing ngajar ite, sing bimbing ite berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam te pade ngelaksanayang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dalam sebuah kitab aran Nasihatul Ibad, nisbahangne tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "سيأتي زمان على أمتي يفرون من العلماء والفقهاء." Ini sebuah peringatan ataupun sebuah maklumat sekalian te, bahwa senisbahang dengan Nabi, Nabi ngenang, ya, "سيأتي زمان," eraq dateng suatu masa, "على أمتي," leq umatku, sabda Nabi, "يفرون من العلماء," jauhangne diriqne dengan ahli ilmu, "والفقهاء," kance dengan leq paham leq masalah ilmu. Artine Nabi, wah sekitar 14 abad siq wah liwat, yang badaq para sahabat sebuah peringatan, bahwasane leq sopoq masa ring sabda Nabi, jari umatku lueq ya jauhang diriqne dengan dengan bedoe ilmu, kance dengan paham masalah agama. "فيبتليهم الله ثلاث بليات." Ngene karena yang jauhang diriqne dengan dengan bedoe ilmu, kance dengan paham leq masalah agama, angkan teilangang siq Allah telu hal, ya. Teilangang tebait siq Allah telu hal. Pertama, "يرفع الله البركات من كسبهم." Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangkat, menghilangkan berkah dengan usahane. Karena yang jauhang diriqne dengan dengan si bedoe ilmu, yang jauhang diriqne dengan dengan si paham agama sine, telu sine tecabut ilangan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertamane sine Allah ngilangang berkah. Yang ngilangang keberkahan dengan apapun sine pade gawe, merebesene kurang berkahne. Kadang-kadang mele gawe sesuatu karena ndeqne dengerang dengan ahli ilmu, dengan paham ilmu sine, jadi kurang berkah ape si gawene sine. Karena ndeqne memperhatikan si mbe si halal bareng si mbe si haram. Si mbe si kanggo bareng mbe si ndeqne kanggo. Ine ring keterangan nisbahangne tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. "يسلط الله عليهم سلطانا ظالما," ngene. Si keduane sine laun angkatangne ya, piaqangne siq Allah pemimpin-pemimpin si zalim. Ya, pemimpin-pemimpin si zalim. Akibat ngumbe? Akibat ndeqne merhatiang ape si sampeangne si dengan bedoe ilmu, bareng dengan si paham leq masalah agama. Sehingga mara base no ya semele-melene lah. Ya, sehingga si keduene sine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ngangkatang ya pemimpin, angkatangne insya Allah pemimpin si zalim. Ya ndeqne pemimpin si adil. Sama kita masa-masa nengke lueq dengan rakyatne merotes leq pemimpin, nah, karena anggapne ya zalim, ndeqne adil. Deh, kumbe nampe nengeno, karena ite sine jauqang dirite kance dengan ahli ilmu, bareng dengan si paham leq masalah agama. Wa yakhruju minad dunya bighairi iman, si berbahaya. Si ketelu sine nyebut ya, eraq sugul dengan dunia, mate dalam keadaan ndeqne beriman. Kenapa? Karena kehidupanne sine jauh dengan ilmu, jauh dengan keterangan-keterangan agama. Sehingga ketika meninggal dunia dengan keterangan sine, yakhruju minad dunya, artine sugul dengan dunia, atau sering tersebut ketika ne mate sine, bighairi imanin, dengan ketiadaan iman. Ini akibat dengan tepadan jauqang dirite kance dengan ahli ilmu bareng dengan si paham leq agama. Tarite wah mahamin ya wah jauq masante maraq masa Nabi, sahabat ja luar biasa yang araq masalah langsung beketuan tipaq Nabi luar biasa. Ya. Jadi sahabat ndah tabi ngeno masih ndah ketika naraq masalah mudah belajar leq para sahabat lebih dekat kance Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun ite ne sangat jauh dengan Nabi, nggih, sangat jauh dengan Nabi, enggak ne teharepang akhir te pada mengetahui agama sine harus terdekat leq ahli ilmu bareng dengan si paham leq masalah agama. Yang pada dalam keterangan sine pengajian te sine, yang pernah sebut ya dengan bedue ilmu ne sering tersebut alim atau tersebut ulama. Leq antara penjelasan ulama jemaah sekalian tentang agama, apa ne badaq ite agar agama te ne bagus, ya. Ake cara beragama te ne bagus, lem pesen ulama te sine pertama, ndaq tengerjaang pegawean-pegawean dalam agama kecuali naraq dalilne. Ya, ne bedue dalil. Keterangan-keterangan dalam agama seperti araq dari dalam Al-Quran, lamun ndeq Al-Quran araq dalam hadis, lamun ndeq hadis araq dalam ijma, lamun dari ijma araq ya leq dalam kias. Yang perlu dengar lain dengan terlalu mendengar ngaji apa yang nyebut ya, man takallamal hukma. Sai-sai badaq ide pide hukum, badaq ide hukum nyebut ya, bi ghairi dalilin, ndaraq dalilne. Fambizan kalamah, buang ya. Suruhne ide buang ya. Lamun ndeq naraq dalilne sino. Yang kan pengertian dengan ulama-ulama te sine, akhirne bagus cara ente beragama sine, ndaq telupaq nggih dalilne. Ya, ndaq telupaq nyebut ya, daparane agar agama te baik, ndaq tepada lupaq bahwasane harus naraq dalilne. Di antarane misalne ketika tesembahyang, nggih, tetep tepada sembahyang, bedue dalil, aqimus shalat. Silahkan tepada gawe sembah, yang pun tesembahyang. Karena araq dalilne. Jugulang zakat, wa atuz zakah dengan Al-Quran. Silahkan tepada sugulang zakat. Lamun sampai haul kancane nisab, makna haul no setahun. Harta benda no, makna nisab no, wah sampai ukuran harta benda te wajib tepada zakatang ya. Ini kan wah araq penjelasanne, atuz zakah, yang puasa wajib mengeluarkan zakat. Misalnya ndah sendeqman te sembahyang berudu ite, karena firman Allah, "Idza qumtum ila shalat," lamun ndah pada gawe sembahyang firman Allah, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq," ndah pada besuq, apa nyebutnya, mukande. Bareng besuq due imande sampai siku deng. "Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain," ndah pada besuq otak ndah bareng sampai naende bareng due matan nae sino. Kan ngeno, ya bedue dalil yang puasa pada berudu. Demikian juga sama tulu bertoharah ite. Dalam firman Allah, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Yang pernah sebut ite kata-kata yuhibbul mutatahhirin sine, Allah no seneng ite pada bersuci. Ya, seneng ite pada suci ya kena mutatahhirin. Demikian juga ketika naraq dengan ninggal dino, suruhne tendoayang yang ngenang, Allahummaghfir lahu, lamun nama makana firman Allah ngenang, "Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Ya Tuhan, marabasana, ampun, ya, ampun semeton kaji suah ninggal. Alladzina sabaquna bil iman. Pada-pada kami beriman. Yang pada doayang dengan si idup maupun dengan si ninggal dunia. Kewajiban. Araq penjelasan agama no, araq dalil-dalil agama sino jemaah sekalian. Deh, yang pun anjurang, lamun dengan leq khutbah Jumat ne sino, wajibang ne baca doa, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat." Ya, wajib harus ne baca sino. Kita ngendeng ampun, ya Allah, ampun dosan selapuq dengan si Islam meme, Islam nine. Si beriman meme, beriman nine. Si idup maupun si wah ninggal dunia. Ini kewajiban. Deh, yang pernah sebut ya tene ulama sino. Jadi setiap apapun si tegawe dalam agama sino harus ne bedue dalil-dalil agama. Wah malu minta dalil si pertama adalah Al-Quran. Lamun ndaraq dalam Al-Quran, tengadu hadis. Ndaraq dalam hadis, tengadu ijma. Ndaraq ijma, tengadu, kan sering tasimbiaran ijma sino kanggo dengan nikah ngadu wali, kedaka ndeqne emene, ndeqne bapaq, ndeqne papuqne, hakim-hakim dengan bejani sine kanggo secara ijma. Padahal hakim sine ndeq naraq hubungan keluargane. Laguq secara ijma kanggo netikah dengan. Ya arane ite ngadu ijma. Lamun ngadu ijma, yo, apa hakne nikah anak dengan, ya? Anak dengan sendiri anakne sine. Laguq secara ijma kanggo ya sine, wa may yusyaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda, ling firman Allah di dalam Al-Quran. Ya dalil-dalil kita sepakatin dalam agama. Si kedua sine mun te belajar hukum nyebut ya, hukum agama sine harus te pada pelajarin hukum-hukum agama, terutama dengan Islam, hukum-hukum agama si berkenaan dengan hukum Islam. Seperti akidah, nggih. Apa makna akidah? Ikatan si kuat di dalam diri ta. Si kedua ne pekih, pekih ne makna ne paham atau sering tersebut ya ngenang syariat. Si ketelu ne bersihang jiwan ta. Bersihang atin ta. Sering tersebut ya aran ihsan atau ilmu tasawuf ngaran ini ya, bersihang ate kencang bersihang muamalah kehidupan te sine, ini si te pada pelajarin, karena selapuqne sine jelasang ne leq dalam agama te, agama Islam. Yang pelek kena ne seorang Yahudi si sahabat Salman Al-Farisi, apa ngena? Nabin kami sine selapuqne badaqne kami. Dengan masalah si beleq sampai masalah si beciq, teme-teme WC ajarne kami tata cara. Nabin kami sine ngene, dengan sahabat Salman Al-Farisi, kita salah seorang dengan Yahudi, selapuqne lengkap, araq dong pengajaran penjelasan dengan agama si jauhne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan si pertama belajar tentang akidah. Kita dengan Islam ne akidah te sine adalah sering tersebut ya agama si menuhankan Tuhan si araq sekeq. Nuh, yang pernah sebut ya aran kalimah la ilaha. Agama te sine agama tauhid, ya. Agama si percaya tentang keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pernah lueq penjelasan-penjelasan tentang kalimah tauhid beleq Al-Quran maupun leq hadis. Di antara leq hadis Nabi bersabda, "La ilaha illallah la yasbuquha amalun, wa la tatruku zamban." Mare basante la ilaha illallah sine ndeq naraq pegawean bu ngalahang ya. Ndaraq apa-apa tegawe. Ndeq naraq bu ngalahang aran kalimah la ilaha. Lamun tekaitan ada sisi ucapan, lamun tebaca subhanallah walhamdulillah. Mun tebaca ya sine, tamla'ani au tamla'u ma bainas sama'i wal ard, Nabi ente, pahalane sine memenuhi langit bumi. Beli pahala. Lamun tebaca subhanallah walham, angka duane doang. Ya, memenuhi langit dan bumi pahalane. Laguq lamun tembaca la ilah, ndeq naraq busi nang apa aranne, ndeq naraq timbangan busi nimbang ya. Si luar biasane kalimah la ilaha, ndeq naraq bu maliq ya, kecuali si bu maliq ya, dengan si pada-pada baca ya, atau lueqan si nembaca ya, kalah ite misalne araq ite baca ya, araq 10 kalimah la ilaha illallah. Ya naraq dengan amalan lain, ndeqne bau sine maliq ya. Baru te bau sine maliq ite sine, lamun naraq dengan baca ya, pada-pada 10 kali kalimah la ilaha illallah, atau bacane 15 kali, ite 10 kali baru te kalah. Kalah amal te sine-sine, ya. Mun selain ndeq naraq bu sine ngalahang kalimah la ilaha, wala tatruku zamban, terhapus selapuq dose. Lamun tuah baca kalimah la ilaha, luar biasane kalimah. Ndih, lewat kalimah sine jemaah sekalian, dengan tenoq bahwa agama te sine ngajarang agama tauhid. Yang penelueq leng ulama tauhid nyerasang ya, la ilaha illa Allah. La sine aran secara ilmu syariat nafi fana. Nah, dua te, nafi kance fana. Apa aran nafi? Ndeq naraq. Apa ndeq naraq sine? Ndeq naraq site tuju kecuali Allah. Ndeq naraq site sembah kecuali Allah. Ndeq naraq site puji kecuali Allah. Yang pertama, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Allah sembe si ngatur sekalian alam. Istilahne la sine nafi. Aranne secara bahasa la nafi lil jenis. Ndeq naraq jenis Tuhan site sembah dengan sebenarne kecuali hanya Allah. Yang pernah sebut ulama no, la sine nafi fana. Apa ti nafi? Ndeq naraq. Apa ndeq naraq ang sine? Ba ndeq naraq site sembah dengan sebenarne kecuali hanya Allah. Ndeq naraq site tuju kecuali hanya Allah. Yang pada sebut bahasa Arabne, la ma'buda bihaqqin illallah. La maqsuda bihaqqin illallah. La matluba bihaqqin illallah. La maujuda bihaqqin illallah. Ndeq naraq selapuq syarat sine, melainkan si ngaraqang ya adalah Allah. Yang penistilahang ya nafi fana. Ya, nafi fana ngaran. Apa te nafi yang be? Ndeq naraq ente nyembah, ndeq naraq sembah kecuali Allah. Yang te pada tuju, ndeq naraq tetujuang kecuali Allah. Coba bayangkan, pernah Quran ngenang, "Wa ilaina turja'un," selapuq dalem gide pada tulah tipaq aku. Kira wah, sahabat-sahabat ninggal, semeton, ilah, ilah. Ketuk, ketik, betimu bar, lalu, wah, bayang. Ilaina turja'un, dinta kembali tipaq Allah. Yang paling ingatan ngadu kalimah la. Laguq secara ilmu, ake tetap empat ilmu, la sine syariat, ya kan? Ake tepelajarin ilmu syariat tentang awak. No, kena ne sine. Ampun nenang nafi istilahang ne ya, tenafiang selapuqne. Ndeq naraq tuju kecuali hanya Allah. Ampun nenang fana, nafi fana, ndaq naraq pengakuan diri, no. Nah, sumberne datengne lekan Allah. Istilahne, ndih. Terus si keduane ilah, apa ti la? Ilah nike bahasa Arab, bahasa ente tiada jenis. Ya, tiada jenis nyebutne. Ilah sine bahasa Arab, bahasa ente Tuhan. Mun nang ilah Tuhan, lamun ilahiyah ketuhanan. Lamun tekaitang ya kance dasar negara, misalnya ketuhanan yang Maha Esa, ya kan? Ini masih ilahiyah. Ini ilaha nyebutnya Tuhan. Lamun ilahiyah ketuhanan, beda ya, ndih. Ilah kance ilahiyah. Lamun ilah sine maknane Tuhan, lamun ilahiyah ne ketuhanan, ya. Yang penenang ilah nyebut ya sine secara ilmu tarekat. Maksudne sine ake tetap cara ente bersihang ati. Kasering tiang no, araq awak dah. Nuh, lamun kotor apa sine bersihang ya? Sabun, Zahir. Araq atin dah. Lamun kotor apa sine bersihang ya? Sabun ke? Ndeq, lain ngersihang ya. Yang pernah likulli syai'in siqalah. Selapuqne bedoe pembersih, wa siqalatul qalbi zikrullah. Pembersih ati sine zikir kepada, mun ndeq de zikir, tetap bersih ati. Ya, jadi bersih-bersih ati no. Lamun ndeq te pade zikir, ndeq, beke subhanallah. Kan ajaran itu lamun te, apa, lamun araq dengan ninggal, kita ingat kepada Allah, baca istirja, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ingat Allah doang kan? Uras langan tindoq, ketinget Allah baca alhamdulillah. Kan inget Allah doang kan, ya. Ketika temuli sesuatu baca bismillah dengan nama Allah, inget Allah. Coba bayangkan, ya. Ini kan anak dia ketika tenyebut ya tarekat, ilah tarekat nyebut ya ati nu, ya. Karena ati sini penting. Nabi dalam keterangan hadis nyebut ya, leq dalam diri darah segumpal darah, lamun bagus, bagus selapuqne, lamun ndeq bagus, ndeq bagus selapuqne. Nabi ngena, "Ala wahiyal qalbu." Ia adalah ati nu. Deh, ite bedoe ati, hewan bedoe ati, laguq bedene, lamun hewan no hanya hati jasmani. Lamun ite ne due, araq ati jasmani, araq ati rohani aranne. Deh, be ati rohani sino, ye sing hubungan ite tipaq Tuhan. Ya, yang pun araq mun tegawe kesalahan, araq rase menyesal te. Yang tekekurangan, misal gawe ibadah, araq rase nyesal ite tegawe ya. Karena araq hubungan te kepada Tuhan. Lamun sampi jaran, jadi araq hati ruhaniahne, jadi araq rase nyesal ne hewan sampi jaran. Bedene, bedoe ya ati laguq aranne ati jasmani. Jasmani, lamun ite ne araq ati jasmani, araq ati rohani. Maka ketika nyebut ilaha sine Tuhan, ye kene isbat panaq tetepang ya. Simbe tetetepang sine nyebut ya, deh. Memang asal kata ilah, mun secara bahasa ilah sine ye aranne isim nakirah. Lueq. Yang Al-Quran ngena, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa." Ndeq kedoang gitaq dengan hawa napsune pian Tuhan. Araq dengan miaq Tuhanne hawa napsune, araq dengan miaq Tuhanne harte bendene, araq miaq Tuhanne kekuasaan, macem-macem. Yang pernah ilah ane umum, lueq Tuhan sine. Ya, yang pernah barah araq istisna pengecualian, Tuhan simbe site pade sembah. Tuhan simbe te pade ngendeng pertolongan. Yang pernah araq ilah. Lamun ilah ne secara bahasa nakirah, ye lueq Tuhan sine, lueq dengan nuhanang, araq dengan nuhanang api, araq dengan matahari, araq nuhanang berhala-berhala, lueq Tuhan ne. Ya, yang pernah araq kalimah istisna, illallah, site pade tuhanang dengan sebenarnya hanyalah anu, ndih, tiada paham ngenang ilah sine, aran tarekat, ake tetau atine, nah, tene te pade bersihang, ya, te pade tau apa aranne leq atinte sine, araq hal-hal kadang-kadang bagus leq diri atinte, kadang-kadang ndeq bagus. Nah, ketika ne bagus, nah, ngumbe site jaga, ya. Ketika ne bagus, nah, ngumbe site pade ninggalang, ya. Yang pade sebut ilah sine tarekat isbat fana, ya. Apa makna isbat sine? Hal-hal si berbau kebagusan, te pade tetepang, be fana sine, hal-hal si kurang bagus, te pade tinggal, isbat fana nyebut ya. Ndih, si ketune illa. Oke, ndak ada bingung. La ilaha, insyaallah selapuq tetep baca, ndih. La ilaha illallah. Laguq mudah-mudahan ajarne si ilmu tauhid sine, lamun tenama sifat Tuhan, la sine istighna atau iftiqar? Istighna. Pire sifat Allah tene? Araq mbe ya? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhul hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsihi. Ilaha istighna masih ndah. Lindungi nasi sifat Allah tene araq enam, mbe ya? Sama, basar, kalam, samiun, basirun, mutakalimun. Mun dengan wujud, apa ti wujud? Araq. Kan ide araq, Allah araq, nah kan? Araq ke sine, aranne wujud muqayyid. Araqne Allah ne wujud mutlak. Araq wujud muqayyid artine, sering tiang nyontohang ya, wah, bedoe de foto ke. Nah, waktu nde masih beciq ngumbe ruen nu. Waktu nde masih TK ngumbe ruen nde. Waktu sanawiyah nengke tuaq ngumbe ruen. Ubah. Muqayyid tertentu ya sino, ya. Waktu ente baciq ngene ruen, terus ya memang keriput jeneng ruen. Suwe-suwe keriput mah ayo, ya. Dia kena muqayyid. Lamun Allah ne ngeno araq ne sila sampe araq ndarap mule ngeno ne. Ya aranne wujud mutlak. Lamun ite ne wujud muqayyid, muqayyid terbatas ya terus ya. Jarang ngeno. Ketika sedang wujud, qidam misalnya julu. Be kenapa nang daruri kanca nazri, Daruri sai mudaq, mbe mudaqne, mbe juluan papuq kanceme. No, mudah-mudah kan. Mbe juluan kakaq kance adiq. Yang ke kadim no araq kadim zamani, araq kadim idofi, araq kadim hak. Kadim hakiki no zat Tuhan. Si kadim hakiki no zat Tuhan. Lamun kadim zamani sino juluan papuq kance eme, juluan kakaq kance, ya arane kadim zamani. Allah bersifat kidam. Kidamne Allah no hakiki. Sebenar-benar dengan kidamne sino. Ya pernah sebut si ulama tauhid, daruri araq yang mudaq arane. Lamun nazri sino, mbe nazri yang tiang begatuan pire taun, taun pire nelahir Imam Syafi'i. Mbe juluan Imam Syafi'i kance Imam Maliki. Kan? Ulah temikirang aja penazri. Ya, ulah temikirang aja julu. Yang pernah sebut aran nazri aran. Ya, araq ya daruri, araq ya nazri. Daruri yang mudaq-mudaq. Lamun nazri nah ulaq ite ngerenungang ya. Ya, ulaq ite ngerenungang kecik, ampun tetao jawabanne yang pernah sebut aran nazri aran deh. Demikian juga ketika tenyebut yang nang sama, basar, kalam, samiun, basirun, mutakalimun. Sama, apa ti sama? Lembe to sifat sama no. No, kan? Ya telinga, ha? Ya telinga. Minta begatuan apa? Ada bedengar? Sini ada bedengar? Ai, yang sama, samiun ke menang. Apa ada bedengar? Saya ada bedengar? Tu saya bedengar? Ndeq, yo, coba nah. Ngaji tauhid sini sama, yang pernah sama, sama sifat yang berdiri kepada zat yang tidak dikarenakan dengan satu karena. Samiun nama bagi zat, sebab berdiri sifat sama kepada zat mewajibkan sama sino bernama sami. Kalueq dengan berarti apa kurang-kurang kecil ke tua-tua, kurang pendengar, masih telinga kurang pendengar. Lueq ndeq bedengar ndah. Berarti telinga sino, apa arane si bedengar sebenarnya alat bedengar telinga. Ya, laguq toloq insyaallah sifat sama kance samiun yang pun bedengar. Mun dengan zahir ite bedengar, lamun dengan hakikat si nyade ite bedengar adalah sifat si sama. Sifat si sama no. Sifat Allah. Jadi sifat, ha? Allah pun sifat sama sino. Mun teng ibaratan dah ya kalam kance mutakalim, maraq misal tiang ngadu speaker ini. Ya, sai muni speaker atau tiang? Lamun ndeq tiang muni, muni ke speaker no. Ini gambaran nah, yang pernah sebut aran ma'ani kance ma'nawiyah. Ya araq ma'ani bru ampun araq ma'nawiyah. Perhatian gak deh. Ampun tersebut tempat istighna Allah kaya, leq Allah tao pada ngendeng. Ndaq ngendeng kepada selain Allah. Iza sa'alta fas'alillah, lamun de pada ngendeng, ngendeng tipaq Allah. Allah no kaya. Yang pada istighna nyebut ya, mas istighna no Allah sino maha kaya. Nggih. Maka mun tersebut secara tauhid la sino ilaha sino muyaran enam, sama, basar, kalam, samiun, basirun, araq kira Al-Quran araq, apa ti, mbe dalil sama dalam Al-Quran? Innallaha samiun. Mbe dalil samiun dalam Al-Quran? Innani ma'akuma asma'u. Al-Quran doang. Nanti araq doang ya. Ya, mbe dalil wujud dalam Al-Quran? Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam. Mbe dalil kidam dalam Al-Quran? Huwal awwal wal akhir wal zahiru wal batin. Mbe dalil baqa dalam Al-Quran? Oh. Atau na kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalal. Ya araq leq Al-Quran no, yang pernah sebut ya baqo. Baqo istilahnya kan wa yabqa. Kan? Wa yabqa. Yang sama innallaha sami. Istilahnya baitnya ya si ulama usulnya sama, basar, kalam. Ya araq di dalam Al-Quran. Mbe dalil kalam dalam Al-Quran? Wa kallamallahu Musa. Nah, Allah mengajak Nabi Musa dialog. Ya. B dari mutakallim dalam Al-Quran, "Inni stafaituka 'alan nasi wa bi risalati wa bi kalami fa khudz ma ataituka wa kun minasy syakirin." Waktu Allah dialogkan jari Musa, firman Allah, "Inni stafaituka 'alan nas." Hai Musa, gin ku milih ida sebagai nabi tipaq selapuq manusia. Wa bi risalati, ku nyade ida risalah, ana. Ya, wa bi kalam, ku nyade ida wahyu maraq bahasa. Khudz ma ataituka wa kun minasy syakirin. Bait ya, ake ida pada jari dengan si bersyukur. Kena, nah. Ya, ini kan dalil kalam kance mutakallim. Artine tene, mun te ngenang ampoq naraq mutakallim, ya araq kalam. Leitene ampoq te idup karena araq ngidupang ite, yaitu Allah. Andekan selapuq te ndeq idup, tetep Allah sine idup. Nah, kena. Yang pejuluan ma'ani kance ma'nawiyah. Ya, ie araq ma'ani beruq empun araq ma'nawiyah. Ndeq naraq ma'nawiyah lamun ndeq naraq, ndeq tegin idup lamun ndeq naraq si ngidupang ite, yaitu Allah. Ndeq tegin bedenger lamun ndeq naraq sifat Allah, sifat sama leq diri ite. Yang perkara cabut nasi Allah, lueq dengan bedoe telinge ndeq bedenger. Nah, nggih. Nah, laguq lueq ite ngenang manuk ngene, suruq ngene manuk, apa nyebutnya, pantat, nah, bedenger mah, naraq pantat bedenger, hanya emosi aran. Jelas si pedengar sine melalui perantaraan telinge. Ini ilaha, ilaha sine nakirah, lueq Tuhan-Tuhan harus tekecualiang, ya, harus tepade kecualiang. Ampun turut tipaq tarekat, ne ake teinget ate no. Araq penyakit ate, araq daya obat ate. Ate sino kadang-kadang bagus, kadang-kadang ndeqne, ini perlu teperhatiang. Yang perlu sebut tarekat istilah, nggih. Illa sine istisna pengecualian, ya tersebut hakikat. Araninne ya tene fana isbat. Lamun ilaha no isbat fana, lamun illa no fana isbat. Ini sing ngaranin ya istilah. Dia mun dia nyebut fana kance isbat, dia nara leq pekih. Dia nara dengan belajar pekih ne. Lamun bicara tauhid, baru nara istilah fana baqa atau baqa fa. Nah, ini istilah di dalam ilmu tauhid. Selapuq ilmu bedoe istilah ya, deh. Bedoe istilah di selapuq ilmu sine termasuk leq bidang tauhid. Namane illa ne kecuali. Berarti apa kenane tene? Maksud illa sine kecuali tiada jenis Tuhan yang disembah kecuali hanya Allah. Ndeq nengenang la ilaha illa ilah, ndeq la ilaha illallah. Ndeq nengenang la Allah illa ilah, ndeq nengenang no la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang sebenarnya kecuali hanya Allah. Amnong kan ne? Apa ti illa kecuali, bahasa Arabnya istisna. Ini kan huruf istisna, illa sine pengecualian. Nah, jadi site pade tuju ndeq naraq lain kecuali hanya Allah. Site pade sembah ndeq naraq lain kecuali hanya Allah. Secara sifat, lindungi nasi sifat Allah sine empat, kudrat, iradat, ilmu, hayat. Apa ti kudrat? Kuasa. Apa ti iradat? Kehendak. Mbe taoqne toloq kudrat siq Allah di diriqte? Awakte. Kuasante atas kuasa Allah. Mbe taoq toloq iradat di diriqte? Nafsu no, keinginan. Maka mun beda keinginante kance keinginan Allah, jelas ndeq tebau ngalahang keinginan Allah. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, inna rabbaka fa'alul lima yurid. Sesungguhnya Tuhan dalam firman Allah yang gawe semele-melene, kehendakne. Iradat aranne sino. Deh, yang pun istilah iradat, muridun. Yang paling mudah ngaji murid, ndaq ngenang murib. Murid dal ini kan si mele. Ya, mun dengan mele juga jauh-jauh dekat, ya kan? Si jauh jari dekat, apalagi si dekat. Lamun dengan dia mele, jangan ke si jauh, ya. Dia dekat pun jauh, ya. Aran dengan dia mele, yang pernah sebut dia murid. Lamun kerobahnya siswa, kena penerimaan murid si mele sebenarnya. Yang pernah sebut aran iradat. Tapi taoqne di nafsu no, tena tolo ite si Allah. Kita hanya berusaha, dan Allah no nentuang. Ya, dun Allah nentuang ya. Dia berkeinginan wah, laguq kan lueq dengan mele tengene, mele tengene, laguq batesin siq kehendak Allah, payu ndeqne sampe. Laguq lamun sepa de kemeleq tebareng kemeleq Allah, setinggi-tinggine, lamun kehendakin siq Allah, insya Allah wajib tercapai ya. Lamun kehendakin siq Allah Subhanahu. Laguq sumbang sumbang mele, lamun kehendakin siq Allah, ba, ndeqne bau wah sekuat-kuate sine. Nggih. Ini cara temahamin siq taranin ilmu tauhid. Lamun dah sebut kene nakarengan, gin temantu siq sadeqne siq Allah. Kehendakin te sehat, ngumbe keadaan atente, keadaan sakit, ngumbe keadaan atente, ujine kebagusan, ngumbe keadaan, apa ne iradat, kehendak. Ambe. Nggih, illa, terus Allah sine aranne mustasna, siq tekecualiang. Aranne kete ilmu makrifat, kan. Syariat no awak te, apa aranne tarekat no atente, hakikat no jiwa. Yang peneparan ya, ya nyawa sine coba kita. Ya araq nyawa de diri, tampun berharga coba, lamun sugul nyawa sine, ih, masih telinga, masih penglihatan, araq ke gawe, araq gawe, nah. Yang tersebut hakikat manusia na jiwa na. Lamun nah sugul ruh langan awak tu mah pendara gawe na, nah. Jeraq wah eto begerak, nah jeraq eto lekaq wah, mate jeraq to begita wah. Lamun ketika nara ruh sine bermanfaat penglihatan mate segalane sine. Ya kumbe nah, karena araq jiwa leq dalem diri yang pernah sebut hakikat sine. Deh, ilang menyebut ya sine, Allah sine adalah makrifat araq sir, rahasia. Apa sir sine? Harkatan wa sakinatan, gerak dan di, sing gerak angida, si, apa al, al, sing diamang ita, kita ada ke Allah no. Yang pernah sir, yakin kita, deh. Jadi kita ya kan, gerak, diam, gerak, diam, ilah, ilah. Ya, bergerak, diam. Yang pernah sebut sir sine, harkatan wa sakinatan, gerak, kance diam. Te. Lamun dengan aku bergerak, ndaraq Allah, ya arane dengan paham qadari. Lamun dengan Allah selapuq bergerak, berarti paham jabari. Ite bergerak, hakikatne gerakante datengne lekan Allah. Ine paham ahli sunnah wal. Ine siq temasyhur Nabi ente sine. Nabi ngenang selapuq firqah no tame nerake, siq 33 sine enggak sekeq temasyhur ke. Sai sine ahli sunnah wal. Ine siq temasyhur ke, sai ngenang no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ine, ndih. Ya, mudah-mudahan ketika nyebut Allah sine makrifat, nyebut ya, ya kenane baqa isbat. Wah, air tinggi wah. Apa ti baqa no? Tetap. Apa ti isbat? Baqa sine kekel, isbat sine tetap. Tetepang ya, siq tesembah no hanyalah Allah. Secara ilmu bahasa, Raghib Al-Asbahani, asalne ilah. Ya, bahasane. Toloqan alif lam makrifat jari Allah. Kan Allah sine zat yang wajib balujud. Zat si wajib, ya arane Allah. Zat si wajib, zat si mbe, yang hidupang ite, yang gerakang ite, selagalane. Ya kenane sebut aran Alhamdulillah, kan nyebut tauhid ini kalimah la ilaha. Kan dengan seli zikir, lembe taoqne la sine, lembe taoqne ilaha sine, mbe taoqne ila, mbe taoqne Allah, apa nang? La, apa dah bergerak dengan, menengene doang ba. Dia neman tau zikir kalimah la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngatur gerakanne, gine nuluq posisi kalimah. Mbe taoq kalimah la, mbe ilaha, mbe taoqne ila, mbe taoqne lafat Allah. Jelas tidak? Sedang kita dengan tazkir, lamun subhanallah, no, doang ya. Laguq lamun lain, mana? Langsung. Posisine kalimah la. Ini apa sebut yang ngenang la ilaha illallah hisni, bentengku sine. Wa man dakhala hisni azina min adabi. Sai si tame leq bentengku, selamet dengan azabku. Sohne tame leq bentengku. Benteng kalahne kalimah la ilaha illallah. Ya, sangkan ini ngerti kita tun. Ya. Yang pada sebut ya dengan wasilah hamba kepada Allah. Apa ti wasilah? Hamba ne sampai kepada Allah ketika ne ikhlas beribadah kepada Allah. Ndeq ne mampu sampai ibadah lamun ndeq teman ikhlas. Harus ikhlas. Apa ti ikhlas ne? Ifradu subhanahu wa ta'ala, tujuan te hanya Allah. Tujuan te hanya Allah. Lalu dalam hal sini jemaah sekalian, jadi harus te bersih nih yang pernah sebut ya, jalan teteme tenen dekatan diri te dengan cara sini, te melihat hal-hal sini pertama sebutna ye aran takhalli, tahalli kanca tajalli. Apa ti takhalli sini? Yathuru nafsah bisifatil mazmumah, te pada kurangin, ilangang sifat-sifat si ndeqne bagus. Misalne, sarful kalam, lueq ngeraos, si ndeq-ndeq. Nah, ini aranne salah satu sifat mazmumah. Yang pernah disebut dalam keterangan hadis, "La yuksirul kalam bi ghairi zikrillah." Ndaq lueq side pada berbicara kecuali de zikir, kecuali de selawat, kecuali de ngaji, kecuali de baca Quran, kan terbatas. Ndaq kebalik. Ya, zikir nara sekejap ngeraos lelai dah lueq gati nah. Ini seimbang. Apa Nabi nah, "La yuksirul kalam bi ghairi zikrillah." Ndaq lueq side pada ngeraos, pada berbicara, kecuali te berzikir sine. Ya. Fa inna kasratal kalam bi ghairi zikrillah, ngena sai-sai lueq sine berbicara, nah nyebut ya, ndeq ne zikir, lueq sine bicara sine, kaswatul qalbi, tandane keras atene. Maka dengan sine ne berzikir, dia tulah muni mun aran ilmu ente, ya keras atene. Ya, ya keras atene sine. Wa an ab'adan nas nyebut ya, minallah, dengan si jauh dengan Allah sine, dengan si berarti keras. Apa aran keras hati? Eh? Dengan si ndeqne berzikir kepada Allah, lueqan bicara si ndeq-ndeq ketimbang berzikir kepada Allah, ya arane dengan keras atene sine. Dengan si keras atene sine oleh sahabat Nabi ente jauh dengan Allah. Ya. Jauh ya lekan Allah dengan si keras atene ndeqne mele berzikir kepada Allah. Ya, lamun girang berzikir berarti dekat kepada Allah. Lawananne sine ndeq. Ini keterangan salah satu sifat mazmumah. Maka Imam Ahmad bin Hambal apa ngena? Ndaq de pada bergaul dengan si girang lueq ngeraos. Imam Ahmad bin Hambal ini. Tu nambah lun baitne umur de, waktu de. Pire wah waktu ente terbuang. Si dengan si ngeraos, ai lah, ai lah. Deh, ngeraos-raos ni keruan, bareh lamun ngaji beruq 5 menit, tiba neng kalep mah. Lamun ngeraos, berjam-jam, la ilaha illallah. Ini kenana tahalli aran jemaah sekalian. Mana tahalli sine kurang bagus, ini harus dibersihang. Si keduane tahalli, yathuru nafsa bi sifatil mazmumah, te pada jaga diri te leq hal-hal si bagus. Pertahanang ya. Ya, pertahanang hal-hal si bagus, misalnya, "Innallah ya'muru bil adli." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala merintah kita berlaku adil. Wal ihsan, berlaku baik. Yang keterangan Nabi, "Innallaha katabal ihsan ala kulli syai." De pada berbuat baik dan sekalian sesuatu. Coba de kita nike, masya Allah, ndih, ente baca dateng ujan banjir, ya kumbe, nah, karena ndeq te berbuat baik leq alam. Ite nerima ya. Ya, ini masalah. Ndeq te berbuat baik leq sesama manusia, coba di kita kehidupan. Mun tersakitin, sakitin itu bahkan tegas kan. Yang pun Nabi ngena, "Innallaha," sesungguhnya, "katabal ihsan ala kulli syai." Suruqne te siq Allah berbuat baik terhadap sesama, terhadap alam, terhadap lingkungan. Mentu-mentu berita, la ilaha illallah. Banyak kumbe apa dengan karena ite ndeq te berbuat baik leq alam. Supaya ite nerima akibatne. Yang Al-Quran ngenang, "Zaharal fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Wah nyata kerusakan, tegitaq laut, wah terasa kerusakan. Tegitaq leq darat, wah terasa kerusakan-kerusakan. Semua kerusakan tangan-tangan manusia. Sing nerima ya manusia. Dateng banjir, hanyut, ilang balene macem, sai rugi? Manusia. Kita sini, nggih. Ya kumbe napa dengane, ya karena ini, nggih. Yang pernah sebut si ulama, sino tahalli, hal-hal si bagus. Sino marine te girang ibadah, nah karena te berdoa tipaq Allah, mudah-mudahan ne tetepang kegirangan. Nah, nggih, sampai akhir hayat. Laguq Nabi nandaq demen puas nengke gitaq dun akhir. Nah, kenapa? Sabda Nabi, boleh jadi siangne dengan beriman, atine beriman, bareh sore kafir. Karena atine dengan beriman sino minal qidri fi ghilyaniha, ia merai bangkal bolak-balik. Ya, boleh jadi dengan kekafir siang sini, bareh sore beriman. Dan maka tetep tengendeng tipaq Allah, mudah-mudahan ne tetepang diri te dalam kebaikan sampai akhir hayat. Nah, ini ya, belajar tentang akidah. Si kedua ne, te belajar tentang beberapa muamalah. Misalnya, cara hidup mengandung berkah sino, pertama uras lemaq-lemaq. Lemaq gati ndeqman waktu subuh. Ini waktu berkah. Ya, bangunlah sebelum waktu subuh. Nabi dalam hadis bersabda, "Barkun li ummati fi bukuriha." Apa artinya sini? Waktu berkah di umatku sino waktu kelemaq sindeq neman subuh. Berkah. Deh. Nah, ini ketika tenyebut ya, cara hidup mengandung berkah. Setiap kehidupan te sino naraq keberkahanne, te berusaha ketika te pada uras tindoq sino sebelum waktu subuh. Ini, ketika te bangun tidur, marengone kan, uras tindoq no, ndak lupa inget Allah, baca, "Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaihin nusyur." Ih, ngendelun. Kan pada doa te bareng kanak PAUD. Nembung na doa ni. Kanak kira anu ajar nang ini ka doa kan pada ngene ba. Kanak-kanak beci tao apa laguq ni ngerti. Ida ada pada ngerti. Allahumma ya Allah, bika dengan Engkau ya Allah asbahna, kami leq waktu subuh sine. Wa amsayna, kami bareh leq waktu sore no malem besendiri. Wa bika nahya, dan dengan Engkau ya Allah kami hidup. Wa bika namut, dan dengan Engkau ya Allah kami mati marabas. Ya. Ini artinya kan bukan kanak-kanak beci ba. Anu baca ya yang ngapal ini deh. Akhirnya jadi hafalan ini. Akhirnya hidup berkah ketika tebangun tidur ndak lupa. Ketika tinget wah masih ruh te, masih jiwan te leq awak te, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kan, wah praktikan te mati no wah. Ya, waktu te tindoq ndaraq inget te wah. Tiba-tiba alhamdulillah. Saat sine lueq dengan langsung tindoq ya. Lalu mulah temu kubur nampa no wah mati aku wah. Kita alhamdulillah, ampun tekumpul kan masih sade ni te kesempatan hidup siq Allah. Deh. Ibu-ibu ne beda menan hidup bareng mati. Beda menan hidup bareng mati. Deh. Ini, deh. Laguq si aran dengan hidup ne paling Nabi, si aran dengan hidup dengan si tetep berzikir. Lamun ndeq ne berzikir, wah mati wah. Yang penareng ulama sufi nang kullu nafsin yakhruju bi ghairi zikrillah fahuwa mautun. Setiap napas lamun ndeq nisi si zikir, ya mati sebenar. Nabi ngenang bedana antara Nabi ne hadisna, bedana antara dengan hidup kance dengan mati zikir. Setiap dengan zikir ne berarti ya hidup. Lamun jeraq zikir ba, ya mati wah, you know. Kan kadang ida milihne hidup atau mati. No, kan? Ndeq hidup tetap berzikir. Lamun ndeq mati berarti jeraq berzikir, ibaratane si Nabi dengan mati no dengan si ndeq ne berzikir. Lamun wah jeraq berzikir wah nambah dia mati wah mudah-mudah ne besoal deh. Mudah-mudah wah jeraq berzikir wah, oh berarti hanya mati diri. Nah, ini cara hidup berkah. Ketika tehuras terus tak tipaq masjid, nyebut ya tengadu pakaian si alus, si bagus atau si bersih. Nah, deh, ndak, pakaianku ni bagus, dia sembahyang ndak kan? Si bersih. Ngadu pakaian siq bersih. Petang deh. Pakaian siq bersih sine sesuai dengan tuntunan ajaran agama. Ya syukur, pertama bersih, mahal alus kan bagus masih ndak. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, terhadap nikmat Allah beke wah anuang deh. Yang penting sok tetaat kepada Allah. Siapine sine sependapat Imam Malik, wah nyitang itu. Apa ni Imam Maliki sine, waktu nona sine, ih, bukan bagus-bagus pakaian dia, ulama ini ngene nyebut ya. Ulama hadis ini nyebut ya. Bejawab dengan masa dengan kafir, sembahyang ndeq, bezakat ndeq, ngaji ndeq. Ih, mewah-mewah pakaian makan masa ndeq tekanggo ngakan roti. Masa ndeq tekanggo makan bagus nyebut ya. Sementara dunia sine tesiapang leq dengan siq taat beribadah kepada Allah. Nang no jawaban Imam Maliki sine, masa dengan kafir sembahyang selapuq ndeq, selapuq ne kanggo ane. Sementara kehidupanne dunia sine ne tesiapang siq Allah bagi dengan siq taat ulihne tipaq Allah, laguq jaga diri ndaq naraq ria. Ino sendih ndaq naraq takabur te sino. Ino site pada ja. Kumbe ampun tengah pakaian bagus. Wa amma bi ni'mati rabbika. Era ketuan ini insyaallah era i. Kan nikmat kan ini pakaian bagus. Apa ndak berjawab? Ini deh. Jadi akhir naraq alasan. Lagi penting jaga ndaq naraq megitang-gitangin dengan jaga ati nu. Nah, ketika teh masjid harus tengadu pakaian siq bersih. Terus ngene nyebut ya tene ketika te pada tiba masjid terutama berjamaah sino ndaq te pada ngadu hal-hal siq kurang ente berjamaah yang paling makruh dengan makan ikan tongkol ngene, makan apa dah ya bawang mantah ngene ketika sholat berjamaah. Apa maksudnya? Ake ndaq terganggu dengan leq sekitar. Nah, yang penanjurang kita nah harum-harum ya. Daripada minyak-minyak senger kena Jumat suruh. Nah, itu sino. Nah, ini apa yang disebut penjelasan tentang keberkahan. Nah, ketika te pada taek tipaq masjid untuk te pada gawe ibadah, ndaq lupa ingat kepada Allah. Mula ida berdoa ngenang, Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi lisani nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa fi khalfi nura, wa fi amami nura. Ngene nyebut ya. Ya, sampai apa nyebut tene? A'tini nura. Ya Allah, sade kaji cahaya. Kena kumbe na, karena sembahyang no adalah cahaya. Sampai tipaq masjid, tekang nente sikira tu kanan julu. Ampo tabaca, Bismillah, wassalatu wassalam. Pendek ini ya. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Ndak lupa bismillah. Ndak lupa selawat salam tipaq ne. Ampo berdoa ngenang Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Ini kena kehidupan siq ngandung berkah. Ya, berkah kehidupan te ini sade insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tentang beberapa melalui muamalah-muamalah. Nanti siq perlu te pada perhatian. Nah, mungkin siq terakhir tene tentang ibadah. Ya, araq ibadah mahdoh kanca gairu mahdoh. Mbe leq antarane si Nabi ngenang man tabi'a janazah. Sai-sai ngikuti jenazah. Ndaq kedeparan dengan siq lalo nganter jenazah. Ndeqne ibadah, ibadah. Ya. Man tabi'a janazah. Sai siq nganterang jenazah wa shalla alaih. Terus mauq ie gawe sembahyang. Sembahyangin mauq ie. Ya, ini. Falahu qiratan nyebut ya, pahalane sine sekirat. Ya. Apa ti kirat? Sahabat ya, ndeq nengerti aran sekiratne, langsung Nabi nunjuk siq tesebut Jabal Uhud. Ya, Jabal Uhud. Ini Abdullah bin Umar le, laqad faratna fi qiraran nyebut ya, ketika anu beketuan, tetu ke Nabi bersabda ngene, araq suruqne tipaq Siti Aisyah beketuan si Abdullah bin Umar benar. Sehingga Abdullah bin Umar ngenang ternyata lueq dengan Islam no ninggalang kebaikan. Lueq dengan abot sembahyang jenazah. Lueq dengan abot lalo kuburan, merebaseno. Padahal ini sekirat mergunuku sebagai motivasi. Ya, waktu sino Abdullah bin Umar agak menjelasang, meyakinkan, tetu ke Nabi ngeno sabdana. Bas, merebas benar ngena, langsung Abdullah bin Umar ngenang, "Laqad faradna fi qirarin kasira." Lueq umat Islam ninggalang pahala-pahala ibadah, terutama dalam hal pengantaran jenazah. Ini, deh, cuman ampun ditekanggo sino, mun taraq hal-hal kita-kita si kurang bagus. Kalau yang kadang-kadang, apa arana, lalu nang kubur, bejoraq-bejoraq. Nah, ini kan sebenar. Ya, Utsman bin Affan, no, ketika dengan kita kubur, nangis. Bahkan ketika dengan kita kubur, kubur dengan si maksiat, suruhnya hindarinnya berlindung kepada Allah. Bayangkan, deh, Abraham kita ini, ya, arana sini dengan kubur dalam keadaan gawe larangan-larangan tersebut maksiat. Sino. Lueq dengan kadang Abdullah Umar, lueq dengan ninggalang kebaikan-kebaikan, lueq dengan jarang nyebut nang kubur sino. Maka mbak hibur diri, dan deh, biasana kehidupan te sino, ina girang tesalaq penggitan, ya. Biasana penggitang sino, lamun te kurang-kurang kehidupan dunia te sino, girang jarang dengan nganter ite deh. Nah, jarang gati ya. Walaupun ngajina luar biasa, bajuna sembahyang luar biasa, laguq sisi kehidupannya kurang menguntungkan, lai lara. Kita hitung dengan jari. Ya, sebaliknya, lamun dengan ulah lah kehidupan dunia luar biasa, laguq jarang ngaji sembahyang, bejeni kebalik penggita dengan, ya, kebalik penggita manusia. Sino, ndih, nyelangan teno, ya, kekurangan pengetahuan te leq bidang keagama. Laguq ndaq khawatir jemaah sekalian, sok tuah selamatang diri te ngadu kalimah la ilaha illallah, ndaq tepantul lueq sekecine unuq urusan dengan si hidup. Yang penting ite sino wah selamatang te diri te di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduane sino, marroha Nabi te sai-sai. Mandi di jelo Jumat, terus nyebut ya, awal tek ngorban unte, ngorban sampi, ngorban beb, bareng ngorban ayam, bareng sebutir telur. Kalueq dengan masih ngeremehang. Kena dengan sawal tek no, balesan ndeqne luar biasa balesan. Nah, karena kekurang pengetahuan te sino, bayu kadang-kadang dengan papah ne kamat-kamat, ngetek ndah. Ini artinya penting te melihara keimanan, ningkatang keimanan te uleqne tipaq agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, tene, sebagai penutupne tene, ketika te pade nyebut ibadah tene, nggih, terutama ibadah si sereng te pade gawe no, leng keterangan Nabi dalam hadis, "Asqalu sholati alal munafik sholatul isya." Paling berat sembahyang ne dengan munafik sino sembahyang isya. Wa sholatul fajri, bareng sembahyang subuh. Ya, dan berkatuan, mbe lueqan dengan sembahyang maghrib bareng subuh? Hah? Mbe lueqan? Deh. Deh. Deh, total tempat-tempat lain deh. Untuk kita secara umum lueqan maghrib kance subuh. Lueqan doang dengan sembahyang maghrib kance subuh. Yang pun, Nabi dalam hadis, paling berat sembahyang dengan munafik no, sembahyang isya kance sembahyang subuh. Ya kumbe na ampun yang sabda Nabi, ya. Karena dengan munafik sino mun ibadah yura'unan nas. Apa tu yura'u, geran riya. Ampun rajin dengan munafik ne masa Nabi ente sino sembahyang zuhur, asar, maghrib, kena lueq gitaq ya. Lamun isya jarang, antara diri ente kemaren kelueq diri ne bagus, ya. Jadi jarang gitaq ya, payu kurang-kurang ya tak. Apalagi di subuh masih tindu. Ya. Maka maksudnya munafik sebutnya tene, mun ngene mental te kan temai te kene. Ini ndih, yang pun setengah ranang, yang pun Quran dah ngenang, "Hafizu ala sholawati," dah pelihara selapuq sembahyang ino, was sholatil wusta, bareng sembahyang wusta. Ini sembahyang wusta, ada ulama tafsir, sembahyang isya kance sembahyang subuh, atau sembahyang asar kance sembahyang subuh. Lamun tuah gawe ya sine, insya Allah ringan serino. Karena pas sembahyang terbaik, wah jagaq te, wah peliharaq te, ya. Nggih, kamu te kurang-kurangan dah, ndaq telupaq pade sembahyang berjamaah. Ini, ya, berusaha semaksimal mungkin te pade mauq berjamaah. Coba neng sopoq hadis, araq Umi Maktum aran ie bute. Kene Nabi ente ngenang, qultu ya Rasulullah ngene. Ya, ya Rasulullah, maraq basene, bau ke tiang, salam-salam tipaq Nabi, bau ke tiang sembahyang leq bale. Ndeq naraq seninaq tiang, ndaraq anak jarin tiang, ndaraq semeton jarin tiang, ngene. Tiang bute maraq basene. Bau ke tiang sembahyang-sembahyang leq bale ndih. Apa jawaban Nabi? Naam aja. Ya, apa ti naam? Ya. Balek-balek ya, yang ngumbih ke pengitan Nabi, tanggor malik ya. Tanggor siq Nabi. Wah, yang nang alasan, ya Rasulullah, tiang bute sesat tiang ini, yang ini. Ini bute ini. Ya. Bau ke tiang bale-bale sembahyang dih. Baik, ibadat alasan, ba Nabi ngenang, au kah merebut naam Nabi ente ba. Ule-ule, yang ente baca hadis, tanggorne maksud Nabi. Ke jero ba Umi Maktum nyebut ya, ku ketuanin side ie nengebang dengan lemah jine, dengan dek ya. Nggih. Au jip harus. Harus sembahyang berjamaah bute. Bayangkan, te bute doang, te bute doang, wajiban harus ane siq Nabi. Apalagi ite ne ndaraq bute semakin. Ini sebuah penjelasan, sandi. Waktu Nabi ngenang, karena alasan tiang bute ndaraq juk tiang nang masjid, nah, buke leq bale, ba, naam Nabi. Laguq mun te baca hadis, tulak-tulak yang ngumbe ke pengitan Nabi, tetanggor malik. Tanggor-tanggorne, ba, ku ketuanin side julu, berebasan te, ye nengebang dengan dek ya, nggih, au jip, berarti harus de pade sembahyang berjamaah. Ye bute jemaah sekalian. Aranne Abdullah Umi Maktum aran. Ya ke dalam Al-Quran sing ngenang, "Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma." Ya, peringatan dengan Nabi ente waktu ne dialog kance tokoh Quraisy, apa ngene, "Hai Muhammad, meh te dialog jumeh ngene. Lamun de bagus Islam, ku te Islam," ngene nyebut. Ujine Nabi ente, kenjekene tokoh Quraisy seperti Mughirah, Abu Sufyan kumpul ya, tiba-tiba dateng Umi Maktum sini. Ya, dateng-dateng ya, lain ruah Nabi ente. Karena yang ngendeng syarat tokoh Quraisy no kedua-dua Rasulullah. Ndak milu sahabat dia si miskin-miskin ini kan. Ya, si dekil-dekil ini kan. Abah, oh, Nabi ente kan tiba-tiba yang ngeraos dateng ini Umi Maktum, lain ruah Nabi ente, sindirne siq Allah, "Abasa wa tawalla an ja'ahu." Apa tie base? Bermuka masem. Lain ruahne dengan sino ngene. Ketika dateng dengan bute sino ngene, "An ja'ahul a'ma, wa ma yudrika la'allahu yazakka." Taoq nekes Nabi Muhammad sino ngene, dengan si butene jauh lebih suci. Jauh lebih mulia ketimbang tokoh-tokoh Quraisy. Ya kumbekne tokoh Quraisy ne beruqne Islam apabila dialog. Lamun Umi Maktum ne ya ketu tipaq Nabi ente ya belajar agama. Melene ningkatang tentang agama. Jauh lebih bagus. Caran Umi Maktum. Kenapa nang abasa wa tawalla an ja'ahul. Ini ya tukang azan Nabi kance Bilal bin Rabah. Nih, kedua tukang azan Nabi aranne Abdullah Umi Maktum, sahabat buta. Ini penjelasan tentang apa nih? Tentang ibadah, terutama sembahyang berjamaah, berjamaah pada berusaha semaksimal mungkin. Nabi ente buta dong wajib, apalagi ite ndeq te buta kan aneh. Deh. Nah, mungkin ini lengan tiang cukup ruan karena wah lebih jam 12, 15 menit, pada senaraq dengan jamaah. Deh. Lamun ndeq naraq bah kecukupang, lamun haram darah. Deh. Ya. Jadi masalah sembahyang Id, jadi sembahyang Id ini pada kelas selesai, terus umpama berdoa, tapi misalnya sembahyang Id ini, ya imam mungkin kena asbiqu alaiha bil khair, lagu ada kena khair, lamun bagus pegawaian itu dengan dinas sembahyang. Jadi ketika sholat jenazah, ya, kadang-kadang sholat jenazah sino Lamun meme misal ne andang. Ini. Nine tu ngene. Andang. Meme tu nine, mene nine bareh ne andang. Nine cukup kebingungan. Ya. Jadi kita kadang-kadang pindahne ya. Ya, andang otakne masalah tu ne. Ne juru ndih, ketika ne mindah ya sino bareh, lamun ne meme leq kubur pindahne kendah ya. Kan? Pertanyaanne sino. Ne lamun ne meme kadang-kadang ne tau. Nah, misal otak ni ne. Bareh mun nine ne andang otak sembahyang. Nah, ketika sembahyang. Nah, masalahne bareh ketika ne nguburang, nah, apakah ne meme leq kubur ngene ke sino ndah? Sebenarne, menurut sunnah dalam kitab Fiqh Sunnah juz keempatne sino, imam no ngatur posisine. Ya, tetep ya ngene, apa aran misalnya untuk sembahyang jenazah, ya, ini bareh mun nine, ini pentingne ilmu posisi ente leq tengaq-tengaq. Dadane toq posisi ente mesti jari imam. Lamun meme posisi ente leq belongne. Nu sebenarne ndeq kene ketuk-ketian. Ini di dalam kitab Fiqh Sunnah juz keempat. Kadang-kadang dengan mun meme ngene, nine ngene, ih, bareh menghadap kiblat sini be sini, kan? Kan? Ketika dengan kan menghadap kiblat. Bareh mene sini menghadap kiblat. Bareh mene mate kuburan ngene me andang atau ngene andang kan susah dengan. Sebenarnya posisi imam no ngatur dirine. Lamun meme jenazah sino harus leq belongne posisi imam. Ya, lamun nine jenazah sino harus tengaq-tengaq. Jadi, tengaq-tengaq posisi imam no sebenarnya. Ndeq ke itu ketuk-ketian bareh masalahne sino si menghadap kiblat si mbe. Masalah, ya. Jadi dengan kadang-kadang putar kan dia bani berdebat dalam keadaan posisi dengan mati. Kan dia. Terus selesai berdoa segalane, sering yang ngenang isyhadu, nama-nama kan isyhadu, isyhadu alaiha bil khair, isyhadu khair, ngene kan. Artinya bahasa ente, saksian selapuq deh, ya bagus dih, ngono bahasa kan. Khair artinya bagus. Nah, muncul pertanyaan, yen ini bagus, ampun tanah khair ngumbe. Nah, kan. Tene ba, yen tengenang khair sino, dalam artian karena ya Islam, wahai sembahyang, kita sembahyang, ino khair. Kebagusannya kan, kalau untuk kita selapuqne ba, ndeq naraq ite lengkap araq doang kekurangan. Ketika tengenang khair, wahai sembahyang, sembahyangnya khair. Yen berhaji misalnya ya, khair, wah berhaji masalah. Masalah mabrur ndeq, ini urusan Tuhan. Contoh kita zahir. Nah, jelas ndeq. Nah, kita jarang ngadu isyhadu bil khair bareh waktu takziah ne isyhadu bil khair ne sino ndeq. Nah, ke gara-gara ndah mungkin ite araq kecil kesilapan ne, ya, dengan sino sehingga ditebari ngenang khair, ba, ndak dengan ndak. Ya, jadi harus kita secara keseluruhan. Nah, apalagi nak berhaji, insya Allah haji ne sebuah kebaikan. Khair ne sino wah. Nah, isyhadu bil khair ba, ino site saksiang khair si kita. Nah, si tao, nah, mutu informasi, nah, girang dengan ne kaya bagus, girang bersedekah misalnya, sembahyangin te ya ba, ino te saksiang khair ne. Ndeq ne bu keseluruhan khair ne sino, apa te khair? Kebagusan. Nah, deh, nyampe Nabi ngenang lamun dah mati dengan sino, ndak sebut kelengean, bagus doang. Karena lamun te nyebut kelengean, kesalahan saya itu manusia yang naraq salah. Ya. Ngono. Deh, cara salah. Dan kita bagus, kebaikan-kebaikan. Nah, ya. Nah, ini sana andih. Ya, tanggung jawab teh, lamun tengenang khair, malaikat menyatet dia ngenang khair. Aku jadi kebiasaan dia tu lah. Sembahyang selesai bahkan aku ada kadang-kadang isyhadu alaiha bil khair, khair yang bang sebagai penyaksian. Paling tidak ketika kalimat syahadat. Di lagu menteraguang ba akhirnya naruh dua ne ba khair, ba khairnya sina si tao te, si dengar te, si kita te, kebagusan ne bino te saksiang bahwa ia dengan bagus. Selingkan dia tahu ya sina. Dan mungkin keseluruhannya tetap dengan sina. Deh. Nah, enggak aja dah. Ya. Baik, jadi pertama, ketika, lupa dulu pertanyaannya. Ya, mena nina sholat jenazah, lamun pada nina nasina ya seragam ya. Dinaraq juru mudina. Jadi misalnya nina, laguq lamun da de mame ndaraq masalahne diikuti mame sino. Laguq lueq ite ndeq tebiasayang ya, tun parane dengan nine ndeq kanggo sholat jenazah, kanggo, cuman jarang degawe. Kanggo dengan nine sholat jenazah. Deh. Bahkan dari riwayat Siti Aisyah, Siti Aisyah riwayat, naraq sahabat ninggal dunia, apa Siti Aisyah, juq aku kete juq penyembahyang ya, ling Siti Aisyah. Penyembahyang ini julu. Cuman, nah ini, cuman perbedaan pendapat ulama fikih, araq ngenang secara berjemaah, araq ngenang diulaq berjemaah, araq ngenang berjemaah. Ya, dengan ini lamun sembahyang jenazah sino. Laguq udah diri laguq lamun nuju dengan mame bukan araq juga ya. Silakan sembahyang jenazah dengan ini. Deh. Silakan sembahyang jenazah. Laguq jarang yang ngadu ya kena dia kanggo lawan kanggo dengan ini sholat jenazah. Nah, ketika lapat niatne pun ya biasa lamun mame usolli ala hadzal mayyiti arba'a takbirat. Jadi wah lamun ini usolli ala hadzihil mayyitati. Enggak ada, no? Ya lamun menu kanak tifli, kanak-kanak biasa. Padahal dah kadang-kadang dah ketika ne berdoa, lamun toaq wah balik, baru tengah Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Lamun toaq wah balik ya. Lamun nine Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Lamun masih beci niman balik, Allahumma ja'alhu furta li abawaihi wa salafan wa zuhran wa i'tibaran wa syafi'an wa saqqil bihi mawazinahuma. Kanak beci, ndeq neman araq dosa, nah, ndeq tulak, nah, Allahumma ghfir lahu, nah, dosa, nah, ya, apa tanah Allahumma ghfir lahu? Ampun tanah Allahumma ghfir lahu, no, nah, balik. Wah, araq kesalahan, wan. Nanggung dirinya sendiri. Lamun masih beci, karena nggin doayang, ibu bapaknya kena tenang. Yang berdoa, nah, dengan Allahumma ja'alhu furta li abawaihi. Mudah-mudahan dengan sebab ninggal kanaknya, mudah-mudahan sade ketenangan dengan toaqne, sade keselamatan dengan toaq. Itu doa yang sebenar. Beda ya, sino. Dia lamun masih beci, dia man balik ninggal dunia. Laguq lamun balik ba ulah itu karena wah mulai yang ngandung dosa. Lamun beci dia man balik sino, lamun gawe kebagusan kembali kebaikan tipaq dengan toaqne. Lamun gawe sesuatu terlarang, ndeq naraq dosene kanak beci ndeqman balik sino. Yang pada tulak ngenang Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Lamun beleq wah balik je beru tedoayang ngene deh. Ngendeng ya ampun karena wah mulai ya beban hukum tazarani mukallaf. Deh. Kene jawaban. Enggak nah. Ya. Ya. Ya, nah. Ya, deh. Lamun bahasa Arabne la ilaha illallah hisn. Kalimah la ilaha illallah benteng tu lapat araq. Deh. Nah, simbe kena benteng sino ba ndak tegambarang pada. Anu kan sebuah benteng, sebuah tempat yang sangat kokoh. Sebuah syarat kan. Dia sangat kokoh, ya, mara beru dalam etikat, ndaraq dayante, ndaraq upayante, kecuali daya dan upaya datengnya lekan sebuah benteng yang sangat kuat. Ya, sebuah benteng yang sangat kokoh. Yang pernah disebut dalam Al-Quran sengenang, "Ala inna bizikrillah tatmainnul qulub." Dengan si selalu ingat tipe Allah, dengan benteng kalimah la ilaha illallah, sadena ketenangan. Ya, ada beruk keseluruhan wah, mentena la haula wah keseluruhan. Lain tengitung ya, ndaraq dayante, ndaraq upayante, ndaraq daya upayante ngindarang segala sesuatuna, melainkan daya dan upaya serta kekuatan datengna lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini termasuk benteng yang sangat kokoh, sangat kuat, ya. Makna lengan kalimah la ilaha, i'tiqad la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Deh. Nah, untuk baca yang nangis ni, bacaan aran kan, karengan i'tiqad diri tepatnya mana hakikatnya. Deh. Kalau enggak neruan deh. Ada masih? Enggak no. Enggak no deh. Enggak no bangkah ite. Nah, sendeq man takhirin, tetep tiang sampeang beberapa hal dulu, sendeq man pengumuman deh. Si pertama, tanggal ang wah, ini wah tanggal pire neng wah ini? Tanggal 20 Agustus deh. Lalu jelo Ahad tanggal pire tahun am? Tanggal 31 Agustus. Nah, deh. Nah, ingetang deh jelo Jumat kita ngumbe jalan-jalan sehat. Akhirnya sehat deh. Jelo Jumat jalan-jalan sehat. Nah, jelo Jumat setelah Jumat. Nah, terus karena ini ita haul am untuk ita lengan ita, pada bahasa deh, pada pengajian di malam Selasa no, dengan ita untuk ita. Nah, jadi kami di pondok nyiapang kotak segalana deh, segalana. Nah, masih musyawarah dengan seluruh pengurus pengajian bareng muslimat fatayat, nyiapang hal-hal deh isine deh. Kami nyiapang tangkakne isine lun. Nah, bareng insyaallah jera zuhur kami musyawarah nakarang panitia-panitia, panitia dengan apa aranne, dengan haul am, panitia teknis. Ini tentang haul am, kita saling barang, ya, akhir, nah, kegiatan si Jumat sino, dan ada kegiatan lain kecuali kita bareng-bareng hadir untuk ngaji kegiatan haul am. Ya. Terus si keduanya tentang umroh dan haji, haji umroh. Nah, Pondok Pesantren Al-Manan, di mana araq musim formasi mau berangkat haji suah dengan pondok nih, lebih karubah apa mendekati 200-an berapa lagu, di mana araq ngelapor sih mau masih deh ingin berangkat, nah, ya. Aku cuma mudah-mudahan dengan umroh, umroh bulan Rabiul Awal. Ini mungkin sang pertama kemungkinannya luwih bulan Ramadan, sehingga apa aranne, gas baru berangkat tuh deh. Sekitar pire lengan dasar ban sekeq, lengan Tibu Tangkok dua, lengan Bage Nyeke dua. Deh, deh. Nah, lagu ini sebenarnya araq dah cukup ya 10 mula, lagu artinya tene menyendiri ya. Deh, menyendiri. Ini, jadi lamun sebenarnya mudah, kebau dah daftaran diri dah, lagu mena atas nama Al-Manan. Ake naraq, jadi otomatis jemaat sini ndeq naraq mutawifna tene bimbing lengan al, karena kurang semel ngendeng kan, ya. Jadi semel ngendeng, gin ngendeng araq mutawifna lengan Manan. Nah, deh. Nah, ini jadi, dia nomor Ibu Ema ya kan, araq waktu berdaftar haji, ndeq tiang daftarang ya, daftarang diri. Nah, kena araq bijane pinter, ini langsung ya online. Nah, karena ngelapor, mi wah tiang berdaftar, ini bagus kan. Andaikan ini langsung ketik berdaftar, yang dengan Al-Manan bau mesin dah. Nah, akhirnya bareng-bareng. Jadi ini masih ya separuh menyendiri, separuh dengan pondok. Nah, kita malah berarti mun berangkat jemaah bulan Rabiul Awal, ndeq naraq utusan Al-Manan karena kurang jatahnya. Mungkin sang laun leq bulan Ramadan. Deh, akhirnya maklumin. Nah, kenapa? Karena berjanji tekan cetrapan 10 sekeq kan. Nah, 10 beruq, nah, sekeq lengan pondok. Deh. Pernah ada bau ya lagu araq beberapa menyendiri ya. Nah, kayak daripada malu. Lagu insyaallah Pada tipaq dagang, walaupun anu. Deh, pada anu, anu kita bareng-bareng maklumin. Selanjutnya laporan wakaf, nyugulang wakaf, minggu siwah liwat sino tiang sampeang, iman kendih, araq aranne Muslimin. Untuk dengan toaqne amaq Muslimin, kancene Muslimin dengan Gapuk Lau. Ya, Gapuk Lau bareng hamba Allah seket, apa, 5 juta ya, nggih. 5 juta, rubin turun ngaji ne besade. Yang kan malen tiang sampeang leq malem Selasa, yang pun sampai 29 juta 150 jumlahne Gapuk Lau. Karena araq ia menyendiri, nggih. Nah, jadi Muslimin aranne, tipaq dengan toaqne niatangne, amaq Muslimin kancene Muslimin. Bareng araq Inaq Gio untuk Inaq Fikriah, ai berapa? 2 juta, ya. Terus pengurus pengajian Pungkang Bro Amaroni 500 ribu, bareng hamba Allah dengan dasare 150. Nah, Inaq Rabitah dasan bage 100. Sini bro besade deh. Nah, kan badaq nah, karena apa tercatat sini deh. Nah, ini si tema tanah wakaf leq apa aranne sampai saat kan malen tiang sampeang, wah, alhamdulillah, mau ite sampai ratusan tanah wakaf. Nah, alhamdulillah. Aku karena haji ini semiliar, berarti dua periode deh. Ini aku seperiode ya. Nah, ini jadi alhamdulillah lagu ba ya kan. Nah, ini tentang tanah wakaf ya. Si beramal tanah wakaf, pada ini tercatat ini. Nah, selanjutnya tentang, nah, tetap dan saya tentang bijajari si ngelanjutang sekolah, nah, perguruan tinggi. Nah, deh. Nah, wis sampeang. Jadi perguruan tinggi, nah, alhamdulillah, wah araq izin operasi. Artinya, izinan itu mere dengan beri mobil, wah araq SIM-ne, deh. Wah, izinan itu sino nah karangan. Nah, itu nah karangan kata isi karangan kan tugasan itu setiap tahun satak lah ilah pegang anu deh. Mana boleh 5 tahun seribuan nyebut dah. Ini tugas pada bareng-bareng ya. Nah, jadi terpermudah ya lamun dengan biaya semesternya 2 juta ya itu bah cukup barang gratis dagang anu deh. Nah, ini hal-hal lain ini sok na sok narap palju no ya. Maka tugasannya tiangin miang ya tena khusus ya tena jemaah kan anu apa aranne tulisan-tulisan. Ini jadi tugas te bareng-bareng tena sebuah harapan dan tantangan. Aku insyaallah lamun te bareng-bareng mutang hitung ya tahun 2003 wah lebih ribuan alumni no, ya nggak sebagian ngelanjutan. Nah, sing ngelanjutan ini nah pun ngajutan itu. Insyaallah pada tina kelasnya lah. Pada kelasnya ini jadi misalnya jemaah pemilihan umum misalnya syaratnya sarjana babau negadu ya. Ya. Misalnya sarjana syaratnya ampun jadi ketua KPPS misalkan, misalnya ini atau jadi PPK kecamatan syaratnya sarjana bau tegadu ya. Ya. Bau tegadu ya. Apapun bau ya sih insyaallah. Deh. Nah, ini jadi nara ida pada dia bisa jadi dia ngelanjutan sekolah ya silahkan selanjutan silakan itu keinginan bareng-bareng deh. Nah, jadi bareng-bareng dah nyampeang ya tipaq tengah-tengah masyarakat tentang apa? Tentang perguruan tinggi. Nanti memang berat pertama sudah semerelek so berat le sekolah kanak-kanak no sanawiyah tuh lima kem tahun ya. Masih sederhana lah kan alhamdulillah. Nah, sudah ba nah deh aku isi jujur bareng-bareng karena target no. Nah, ini mungkin pengumuman si tiang sampeang. Selanjutnya to ngaji di minggu sini muzakarah di minggu sini laporan. Pertama, insyaallah Jumat le Kembang Kerang Lau. Ya, Kembang Kerang Lau le jelo Jumat keroya. Keroya payu keroya. Ah, keroya. Deh, le jelo Sabtu. Ini dia man tanggal ini sebenarnya.